Tere hommikust! Täna on teisipäev. Kell on tegelikult 9.49. Märkasin tegelikult pool tundi tagasi. Minu vaba päev on, aga ma lihtsalt ärkasin üles. Ma üle pika ajal oleks saanud nagu magada ükskõik mis kellani ja märkan kell 9. Also, kuna paljud avaldasid juba stooris, kas nad said üldse kohtunike, et superste saates või mitte, sellepärast ma mõtlesin ka loogiliselt, et come on, et ma isegi saanud saatesse. Et siis nagu ma võin avaldada selle, et ma isegi ei pääsenud kohtunike ette. Ja let me tell you the story. Ja võibolla on see, et ma jõun seda editada alles niimoodi, et see läheb küles siis, kui superste saate juba käes on. Ma ei tea. Joosep, rahu! Joosep, kalja! Nii. Mis siis toimus? Läksin siis sinna. Alguses seisin seal üksi, seal oli mingi pikki ärekord, siis nägin oma sõbrannase Johannat ja Liisat. Kallikene, Joosep, emme räägib. Nii. Siis. See ärekord oli siis nagu see, et kontrolliti seda koronapassi. Seal olid gruppid nagu. Ja alguses ma sain gruppi number 2, kus ma ei teada mitte kedagi. Siis ma lihtsalt seisin seal ja ma olin mingi. Oh my god, ma ei ole kelle kõige rääkida või nagu nüüd nagu... Ja siis ma tead, seal on seal grupp ühes, on üks sõbranna. Ja siis tuli, et noh, et kuulge, tulge kõik siia esimese gruppi ka, ma olin mingi mina. Siis ma läksin ja ma olin, jes, mul on kelle kõige rääkida. No siis tegime need mingid võtted, mis kesid tund aega õues. Mis on minu jaoks natuke nüüd, et... Kui on vihmane ja külmeks, siis nagu lauljatele ei pruugi see mõju tästi, see ei pruugi mõju tästi su häälele. Kui sa seal külmetad, siis sa pead hakkama laulma. Nagu minu jaoks on natuke imelik. Ma ei tea. Siis saame sisse. Järjekord ma sain suut esimesena, siis eelmine kord ma sain ka. Kuigi ma tulin nagu mingi, ma ei tea, mis seal. Siis kõigepealt oli see, et öeldi, et Tallinnamad on omme. Ja siis ma lihtsalt nagu, Ma tulin juba kohale, ma olen juba närveerinud siin ja ma olen oma tööl ja ma olen nagu, ma ei saa. Ja siis mind pandin tänaseks ja ma sain ka jälle suht kohe aja nagu. Ja siis ma läksin sinna ruum, nagu seal oli niimoodi, et oli eesruum. Siis oli eesruum veel üks, kuhu läksid eraldilud. Et esimese eesruumi võisid tulla ka nagu kaaselad. Teine eesruum oli siis nagu, kus oli full nagu eesruum ja siis oli kõned ruumid. Ja kõigelt ma olin tund aega seal eesruumis. Ja saate aru, ma värisesin. Ma olin lihtsalt nagu... Ma tundsin, kuidas mu keha nagu niimoodi väriseb. Ma olin lihtsalt nagu... What? Ja siis tuli see hetk, kus kutsuti siis sinna eesruumi. Kus siis olid ainult lauljad. Ja siis ma seal tutusin paar tüdrukuga ja siis... No üks kutt oli ka. Siis me rääkisime seal igast asjadest. Ka väga huvitav oli, aga ikkagi ma lõpuks seal olin veel pool tundi eraldi. Ja sellega see närvide kruttimine seal oli nagu nii haige, nagu nii haige. Ja mingi räige pinge oli seal, nagu kõik ütlesid seda. Et isegi need, kes on, ma ei tea, mingi väga suurte lavad oli juba esinenud ja värgid see, et mina siis läksin oma tuppa. Ja see toas oli üli chill, nagu mul oli üli chill, aga ma olin kuidagi, mu närvid olid lihtsalt juba nii läbi. Muidu ma oleks seal toas laulnud ilmselt nagu tsää, aga ma lihtsalt... Ma ei tea, mis minuga toimus. Siis alusin esimese laulu ära. See oli selline okei. Ma alusin ära, ma olin nagu... Okei, see ei olnud kõige hullem. Ma muidu lauleks parem, nii ma tean, et närvid on siin mänguseks. Ja siis tuli see Age of Glory. Oh my god. Kutid. Kas te saate aru, et see minu, see nii-öelda kirstordil oli see kõrge osa, mida ma ei ole põhimõtteliselt otseselt kunagi valesti laulnud. Kas te saate aru, et seal kõrges kohas tuli mul elu kõige koledam noot, mida ma isegi ei teanud, et ma oskan laulda. See oli nagu... Ja siis peaks olema... Ja ma tegin mingi... Midagi niukes. Sõnaga, see oli nii... Ma lõpetsin ära ja ma olin nagu, oh my god, või noh, tähendab mulle tühele, kui lõpetsid isegi mind. Ja ma olin nagu, oi fuck toob. See oli halb. Isegi mina ei oleks ennast edasi laskunud. Ühesõnaga.
no ma saan aru, et tegelikult ma oskan laulda, ma olen seda neid laulu laulnud nii palju, ma tegelikult pean viisi. Ja siis närvipingel need on lihtsalt nagu kohutavad. Ja siis öeldakse mulle, et jah, et sa oled siis treener. Point, miks ma panin omale töökohaks free flow, mitte basiilik, on sellepärast, et sellel hetkel ma tead, et ma ju lähen kohe basiilikust ära, et mul ei ole mõtet panna basiilik. Et, aga ma tean, et ma free flow siis nagu hakkangi tegema oma töö, neid treeneri asju, et ma panen juba selle siis. Muidu ma annan praegu ühte trenni, mis on üks kord nädalas, 2 tundi. Ja siis see naine on nagu, et kuna sa oled treener, ilmselgelt sa keskendud treeneri tööle praegu rohkem kui laulmisele. Et sa peaksid ikkagist valima, kas sa tahad olla treener või sa tahad olla laulja. Et kui sa tahad olla laulja, siis sa pead väga rõhutussõna väga palju vaeva nägema. Ja in the back of my mind ma olin nagu, kas sa saad aru? Ma olen käinud 3 erineva õpetaja juures siin viimase, ma ei tea, mis aja jooksul. Ma olen võtnud lisakursusi. Mul on olnud 14 tunnised tööpäevad, kus ma olen ärganud spetsiom kell 8 hommikul, et harjutada laulmist. Üks ta puha, et ma olen mingi paar tundi maganud ja üks ta puha, et ma jõuan kell 1 öösel koju, eks ju. Laulan igal võimalikul hetkel. Teen mingi kõndides mingi hingamisharjutusi, eks ju. Ja siis mingi piff arvab, et ta teab mõelust rohkem. Nagu see oli see, mis mind närvi ajas, et nagu... Kuidas sa tead, et ma peab üldsegi treeneri tööle keskendun praegu? Mul on üks trenn. Aga ma laulsin reaalselt peaigapäev. Vaata, vahepeal peab pausa võtma, siis ei saa laulda nagu. Aga jah. Kui palju raha ma panin sinna alla, et käia laulutundides, võtta lisakursus. I will not go there. Lihtsalt, minu point on see, kui sa ei tea backgroundi, siis ära eelda mitte midagi. Sul on lihtsam, sel teisel inimesel on lihtsam. Kuidas sina tead, mis selle inimese elus toimub? Nagu päriselt. Aga kuidas sa tead? Kuidas sa ütled mulle, et sa ei ole vaeva näinud? Mida? Praegu oli siin seos sellega, et ma olin pinges närvis. Ma võin teile... Ma oleksin teile näidata videos ja öelnud, ma tegelikult oskan laulda. Päriselt. Ja ma olen väga palju vaeva näinud. Aga ma ei hakkanud, sest nagu vahet ei ole. Tuli siit ära, mul ei olnud tegelikult üldse kahju. Ma olin lihtsalt mingi ohtenka, et see on läbi. Siis ma veel rääkisin seal paari inimesega. Olgu siin. Aga miks ma olin natukene nagu kurb oli see, et ma ei suuda siia maani oma närve kontrollida, kui asi puutab laulmist. Et ma oskan laulda ja siis kui vaja esineda või kui mingit castingut teha, siis ma olen hullult närvis ja siis ma ei suuda laulda. Ma tegin praegu paar päeva pausi laulmisest, nagu tasin täielikult taastuda oma häälte paeltel, sest nad olid saavad räigelt nagu, mis see sõna on, retsi. Ja räigelt andmist olid saanud siin viimased, ma ei tea kui kaua. Ja homme ma lähen siis uuesti ja siis hakkame vaatama, mis me jäämisena teeme. Nagu laulma. Nagu laulutundi. Mitte superstori. Aga siiski, mul on mõned sõbrad said edasi. Ja ma olen väga põnevil ja loodan, et nad jõuavad kaugele. Ma kindlasti hakkan jälgima iga nädal. Äkki saan ka kunagi koha peale minna. Ma räägin siis teile, mis ma teen praegu. Tavaliselt ma lähen siit nagu laulma. Siin on minu laulupete. Aga täna ma lähen tegelikult lägane. Ma lähen siia rongi peatusesse. Kuna minu sõbranna Ingrid, temale meeldib siis teha igast taimedest mingeid teesi asju. No ühesõnaga kõik on väga looduslik. Siis tema meisterdas ise näovett, kus on siis ainult mingid taimed. Juhtigi mingid säilitsõritega mitte midagi, ta ise keetis, ise kurnas. Ühesõnaga, kõik on ise tehtud. Ja siis meil on üks tükke grupp, siis ta tegi nii-öelda loosimängu. Ja ma võitsin selle pudelikese. Ja nüüd ma lähen sellele järgi ja tema siis sõidab kuskil ära ja siis ta oli nagu, et tule siia peatusesse. Ja ma saan enne rongi peale minekut sulle anda selle.
No nii, sain oma näovee kätte. Ma otsustasin, et mulle ei meeldi see, et mul on mingid pildmälu pulgal ja telefonist ajal ja nii. Ja ma tahaks reaalselt füüsilises võtmes pilte. Ja siis mul tuli mõte, et ma teen igast aastast pildialbumi. Võtsin siis 2017 ette esimesena. See oli mul poolik, nagu poolik aasta. Ja selle albumi ma tegin juba valmis. Nüüd mul on uus albumi ka kodus olemas. Ja siin on siis mu pildid. Ja kui ma ütlen, et ma säästsin raha, siis ma säästsin raha. Ma täiesti juhuslikult sattusin sellise lehe peale nagu Picture Happy. Ja muidu kui tavaliselt piltide hinnaks see 10x15 on siis 15-20 senti tükk, siis need ma sain 7 senti tükk. Ja nii et ma maksin, et siin on vist 80, no, siin ei ole kaasas, okei, okay. 86 pilti või, mõmdiks eesti ma maksin 7 eurot. Kes veel tegelikult ei tea, siis mul on maal ka kaks kassi, kellest üks on siis nii-öelda minu kass, kellega mina kasvasin üles ja ta elab siia maani. Tema nimi on Miku ja hiidi kiudesti, see on mina aastal 2018. Väga midagi muutunud, teil on lihtsalt pruunimaks olen läinud, aga see on peite. Mina viikendil tantsimas. Lihtsalt vaadake, kormas on jooseb, kui ma ta alguses võtsin ja ta oli niimoodi tiki all. Ise ronis sinna, siis ma olin nagu... Kui selline härra vaatab sul hommikul otsa, siis... Fun fact, Kaisa tegelikult elas mu juures vahepeal. Ja siis me tudiosime niimoodi. Kolmekesti. Nii armas. Lol. Italo Brothers. Wow. Issand, see oli siis, kui ma Joosepi võtsin. Siit ei ole vist näha, aga ta on täiesti nagu... Mis toimub? Mis ma olen nagu kallis, sa oled kodus. Nii, mina kõnnin siis Reelikaga siin. Aloha! Aloha! Kõnnime trennist siis nüüd Jusalin. Apparently see on siis Reelika esimene kord gymis vanalinnas. Jaa. Et mina siis näitan talle seda piirkonda. Ja jah. Kõigil kange ja kõiki... Mina neid ei jaksa. Aga sina võid! Ma proovin. Jalatrendena. Kuigi täna ei ole esmas päev, aga see on mu esimene trend see nädal, nii et puti. Okei. No ma teen kõike täna nagu ikka. No nii, ma näitan teile siis oma seda fotoalbumi värki. See on siis minu 2017 aasta. Põhjus, miks see nii väike on, sellepärast mul oli poolik aasta vaata. Siin on mul kõik vaata. Ma näitan äkki, ma leen midagi huvitavad, mille veel nad olid äkki nagu, oh my god. Mina Superstari saates esimest korda käimas. Ja siin on Kaisa. Aga selle ma siin siis Selverist. Siia mahub siis 200 pilti, kuigi tegelikult mul on 80, mis siin annas. Ja mis ma siis teen on see, et ma üldjulüldan, et panna siis selles järjekorras nagu aasta läks. Mis sellepärast, et siis on nagu mingi süsteem siin. Tere hommikus! Täna on kolmapäev. Kell on mingi 8.38 äkki või midagi sellist. Ja mina lähen praegu Beautiful Me rullmassaaži salongi. Nimelt, ma olen seal päris mitmed kordi käinud ja mulle tuli esmaspäeval selline sõnumikene, et meil on uus program. Ja sain koodi, millega sain siis tasuta seda proovida. Ja mina olin kohe nagu jäs, ma tulen proovin. Nüüd ma tulin Aridaga sööma. Minu babes. Me olime platsis. Konkurendi juures. Ups. Aridaga lõuna on tehtud. Oh my god. Ma lihtsalt tunnen ka su rüšed käivad. Ja nüüd ma lähen Free Flowsse. Ja ma lähen annan ühe eratrenni. Peale eratrenni ma lähen laulma. Esimene tund peale Superstar saat.
sõnadega põnev, kui mingi etapp on läbi, siis vaata ka uus algus. Nii-öelda uued eesmärgid, mida nüüd teha, mida järgmest teha, mis laulud järgmiseks teha. Et see on nii põnev. No nii, kõnnin laulmast tagasi. Ütlesin ka üks ainult pool tundi teha, sest et see tuli väike error, et ei saanud jätkata rohkem. Ja, aga noh, elus juhtuvadki vahepeal sellised asjad, eks ju. Nüüd ma lähen ühele workshopile, mida annab siis üks mu sõbranna, kes siis käis pikka aega Hispaanias õppimas. Ta käis väga paljudes tantsutundides. Juba siis ma vaatasin, et omega, et nüüd ta on tagasi Eestis. Ja ma ei ole siia maneta tundidesse veel jõudnud, et täna mul on see võimalus. Tema ja üks teine tüdruk teevad collabi. Ja ma olen super elevil. Väga vabandan, kuidas ma läigin. Aga ma just lõpetasin oma laulude editimise. Nimelt mul tuleb minu gruppidega esinemine. Ja siis ma pidin lõikama neid laule. Ja oh my god, see on nüüd jama lihtsalt, kes on kunagi varem lõiganud laule. Siis ma lihtsalt... Eriti veel see, et ma tegin seda telefoniga. No tere hommikust, täna on neljapäev. Ma olen tegelikult tööl, nagu näha. Kui see ponytail läheb üles, siis see näitab, et Mart on tööl. Lihtsalt vaadake neid. Oh my god. Näitan kohe, mis ma tellisin. Väga uhke packaging. Instagramist on nimega By Crystals. Ta teeb ise mingeid kehakorjaid, kehavõisi, näomaske ja ei te võite rääkidagi. Ja ma tellisin kehakorja, sest et mina, kas ma fake tanni kohe kasutan, siis ma pean kohe kehakorjuma. Amazing. Võisi, kuidas läheb? Milline imeline poos. Täna on siis 20. august, mis on siis taas iseseisvumispäev. Ja mina, minu ema ja minu õde lähme. Ma ei saa uskuda, et ma nagu esimest korda lähen. Lähme kassi kohvikusse. Teate küll, see on see kohvik, vaata, kus on need kassid. Ja ma ei saa aru, mina, kes ma olen mingi hull catwoman, ma ei ole kunagi käinud. What? Seal on mingi pannkoogi buffee või midagi sellist. Tere, pisike! Sul on hea uni. Tere? Tere? Kas sa teed mängida? Avamsi. Tulen siis mina siia kassi kohvikusse ja kes siin on? Liisu! Kassi maamad. Siin on üks liisu. Siin on siis istu. Siin on siis mu saame pani kohvi. Siis on see venni. Tere! Tere! Kasja tuli küll mulle, tegelikult me lähme varsti välja, aga ma magasin kodus ja siis tuli. Jah. Maarit on nii toreda. See on nii äge, kui inimesed veel teevad seda ja minu arust nagu kõik võiks tegelikult seda teha. Mida? Et tehakse päriselt füüsilisi pildialbumeid. Aa, ma olin mingi... Mida? Mis ma teinud olen? Kodus istunud. Kõik võiks seda rohkem teha, magada. Kõik võiks seda rohkem teha. Ei. Füüsilisi pildialbumeid. Ei ole mingit scrollimist enam, vaid sa päriselt saad lüüa raamatu lahti ja olla mingi oh my god, mäletad seda aega. See on just amazing. Yeah. Järgmine kuu uus aasta. Ma teen aasta kaupa.
Kaisa tunneb tema roosade pükste järgi kohe kaugelt ära. Hallis massis. Jah, täpselt. Kui ekstra, no Kaisal roheline jakike. Ja küll. Okei. Okay. Kaisal roosad püksid, eks ju? Ja siis olen mina. Basic bitch. All black. Roosaga. No see on nii... Küüned ka roosad. See on nii baby roosa, et see ei ole. Mis tead, ma näen küüned tegin ainsele? Tulime varblasesse Kaisadega. Seal, kus on taid, seal on Kaisa. Nii. Kaisa sööb siis kanaburgerit, mina söön siis veisireburgerit. Väga mõnus. Kes selle ära sööb siin? Peaks olema jäätis, eks ju? Ja siin peaks olema mingit sõõrikud. No vaatame siis. Meie kõnnime nüüd kodupoole. Sammud täis. Sammud täis. Kaisal on vetsoda, nii et teeme kõik koos veehääli. Sulla mulla, vesi voola. Ma ei ole sellest vett kuulnud varem. Sulla mulla. No, vesi voolab. Tasa. Sa oled nii toetama. Maarit tahab, et Kaisa püksid, eks? No, miks mitte? See ei oleks selle saatepiltseks kirstordi peal õhtul. Ma olen nüüd kodus ja ma mõtlesin, et ma unustasin teile näidata. Mul on kolm muud asja, mille ma sain Dianalt. Nii et, thank you, Diana. Kõigepealt selline kampsun, mega sossu, nagu selline it's so cold. Nii. Siis ma sain ühe reliikvia. Selline crop pusja. Ma tunnen, nagu see on nagu sellest reliikvia, et selle kõigepealt alissad, siis see on oval. See oli Dianal ja nüüd see on mul. You know, et nagu, jah. Ja siis ma sain sellise armsa, roosa, pusja. Tegelikult on päris äge, et ta ikka väljas on. Aga täna ma tulin paariks tunniks tööle. Ja siis ma lähen ühele väga ägedale shootile midagi teissugust, mida ma pole varem teinud. Nii, siin me siis oleme. Siin on liiserin, siin on grit. Mul seda piustit ei ole. Kohe võibolla oleks seda pärast avastanud. Oh, siia oleks kohe. Jale, tukka. Kõik tuleb olnud. Tule. Ma teen videot tegelikult sellega praegu. See on video. Tere! Siis oli see, et ta vai Maarit tule kell 2. Ja ma olin nagu, et vai, ma lähen ju saali, ma editin. Nüüd mulle öeldi, et äkki seda vaba päeva. Ma alguses olin nagu, ei tahaks nagu raha teenida, nagu nii täna plaane pole. Siis ma olin nagu, oh my god. Ma sõbrannud, keda ma pole ammu näinud, tegid tänaseks plaanid. Siis ma olin nagu, ta vai. Nii et ma lähen varsti ju saali, teen seal tšu-tšauha ära. Ja siis ma lähen oma sõbranna juurde. Miks ta jalg mu näos on? Joosep. Panin oma väikse kotikese kokku ja... Oh, nii täpselt minu troll rakka. Ja sõidame siis sõbrannale külla. Kisundjubli! Kas sa valvad mind ju? Valvad mind. Ja Johnski kub. Mis siin toimub? Siin toimub siis väike grillfest. Ja ma... Kiga-ga-ga. Nii. Wee!
kas sa tahad ka meiega? Noh, sa tahad kaamerasse. No nii. Kes on ilus poiss? On ilus. Saaremal. Salas. Siin katseldama... Nii, tulge minuga. Vaatame, kuidas meie liha küpseb. Follow me! Tulge aga lähedale. Siin on siis meie... Oi, natuke kõrbenud. Kana. Siin on siis meil... Hästi väga palju kõrpenud tükid. Aga ma usun, et see on kutsi. Siin on natuke viinerit. Kui tavaelus viinerit ei saa, siis prilli pealt ikka saab. Ja siis võiksid kanajupid. Noh, kutsu, lähme ka sauna. Lähme sauna. Tere hommikust, käes on teisipäev. Mul on täna päev täis tantsu. Mul on reaalselt kella 12 kella 2 üks proov, kella 2 kella 4 teine proov, siis mul on pooltest tundi vaba, siis mul on 17.30-19.30 enda trenn ja siis mul on, oleneb kaua meil läheb, ma just 2 tundi, aga ma muidu panin saalid kinni 19.30-21.30 nagu prooviks. Ja mega creepy. Ma räägin, manifesteerimine lihtsalt töötab, see nagu, see on nii creepy. Korra viskan mõtte õhku, et tahaks hakata käima. Tavai, ma otsin sügiseks endale selle ja siis mulle kirjutatakse. Kuule, tahad hakata käima klubis tantsimas? Mida? Mina olen siin siis Balti omas. Tulin oma trennilastele järgi. Proov on tehtud, lapsed on tagasi rangi peale saadetud, ootan oma järgmist satsi, lapsi, proovi ja kuna mul on 20 minutit aega, siis mul tuli minu jagapakk juba ja siis ma pean näitama, mis ma sain 3 euro eest. Need ei ole naitid, kui te seda arvate, 3 euroga, ma ei tea, kas saab üldse naitisi, aga ma näitan teile pärast. Okei, okay, mulle aga see oli liiga suur. 3 euroga saate ära. Uued tantsud on 3 euroga. Täiesti halba. Kes iganes sa mulle need müüsid nagu girl. Need on imelised. Need nagu istuvad valetud. Ma saan nendega nii confidently tantsida. Ja olla nagu jaas. Täiesti haige. On kohe 9. Ma tulin siia Friflosse kell mingi 11:30 ja nüüd ma lähen lõpuks koju ära. Kell on juba 11:00, ma olen oma toimetustega jõudnud juba vaikselt lõpupoole ja mõtlen, et oleks aeg see vlogike kokku tõmmata. Nii tore, et jälgite üldse mu vloge, mul on väga hea meel, et olete neesti need vastu võtnud ja et ootate actually neid, mis on nagu väga huvitav minu jaoks, sest et nagu ma tean, et mu elus toimub kogu aeg nii palju, aga sügis ma lihtsalt see tuleb crazy see sügis, ma ütlen teile, nii et ma olen vaim valmis, sest mina olen valmis ja vaatame siis, mis saama hakkab ja järgmise videoni. Kas inimesed mind imelikult vaatavad, kas mul on midagi näos või?